natural. Knowledge. Knowledge is understanding of or information about a subject that you get by experience or study. So you have a knowledge about medicine because you have been a doctor for a long time. So the doctor have got knowledge about medicine, about diseases, about bacteria. Teacher have got knowledge about teaching methods, knowledge. So you have knowledge which you have accumulated, maybe through experience or maybe because you have studied academically that particular thing. Preserve is to keep something as it is in order to prevent it from weakening or to protect it from being damaged. So preserve, like you say, the ancient Egyptians have managed to preserve the mummies. Okay, so they kept the mummies, the people who have died thousands of years ago, they kept them in shape, so you can see them now when you go to any museum, okay, in Egypt. Okay, preserve. Preserve is to keep something as it is in order to prevent it from damage. Reduce. Reduce is to make something less in size or amount or degree, okay, or importance or price. A low-fat diet can reduce the risk of heart problem. I want to reduce my weight because I am getting very fat. So reduce is to make something less in size or amount. So now understanding the vocabulary, we will go now to the exercise, which is number 1, listen and number. Here we have recycle, responsible, protect, inform, natural, knowledge, preserve, and reduce. Okay. Now we have to listen to the audio and to start numbering the picture. So I want you now to listen carefully to the audio and to try to interact with me when you hear the proper vocabulary. Unit 6, Track 6-1. Number 1. That garbage isn't mine. Why should I pick it up? Everyone is responsible for taking care of this park. Anybody can tell me? Responsible. Responsible, yes. And what is your number, please? Number 5 and 25. And number 2. 5 and 2 and what? 25. And 25. Okay. Let's continue listening, please. Number 2. We recycle plastic in cans, don't we? Yeah. Anybody? Recycle. Okay. If you mentioned your name, don't repeat it again. But if there is a new number, please let me know about the new number, please. Any new number now? 35 and 25. 25 is okay. And 35, you said? Yes. 35. Okay. Okay, let's continue listening now. We have responsible and we have recycle. Yes, but they go in different places. Number 3. What did you learn at school today? We listened to a scientist. He had a lot of knowledge about the planet. Huh? Anything? Anybody? Hello? Knowledge. Knowledge. Okay. And your number? 5. Number 5. Okay. I will keep on repeating. I will ask you for the number and you feel And free. number 4. And number 2. Okay. Just feel free to. 4, teacher.
What's your number? 4. 4? Yes. Okay, 4. Okay, good. So, no, I think you better repeat your number, so I don't want to be confused, Just when you say the answer, just say the number again, your number, no problem. Let's continue listening. Number 4. How can we protect our water? How can we protect our water? Huh? Anybody? Anybody? Hello? Protect your number? 25 and number 2. 22, 25, and number Number okay. 2. Okay, I have this new. Okay, no, good. Okay, let's continue now. We have to test it to make sure it is clean. Anybody? natural เหรอ Natural. Is it natural? Okay, let us go again to this. How can we protect our water? We have to test it to make sure it is clean. Number 5. What are you doing to that can? I'm making it smaller to reduce the space it takes up in the trash. What is the next Reduce. one? Reduce. Reduce your number again, please. 35 and 25 and Thir- 26 35, 25, and 26. Okay, let me continue. Number 6. Why are you spraying that plant? The leaves are too dry. I like this plant. I want to preserve it. preserve Preserve, yes. And your number? 35 and number 4 and number 2 Okay, 12 ด้วย teacher okay. Let us listen to the next one now. Number 7. Do you like going to the zoo? It's okay, but I prefer to see the animals in their natural surroundings. Okay, natural Natural. And your number? 25 35 and 11 And 11. teacher and in the chat box Okay, and 11 also you said. You said 11. Okay, the reason why I find it hard to go to the check. No, I can't go to the checkbox. I can go to the 30, 26, 13 also. 13, okay. And 30, okay. 30, 12 is okay. And 28 also, 28, okay. So, okay. Let me go to that. Okay. All right, let's continue now. I think we have to, this is the last one now. Number 8. I'm sorry to inform you that the park is closed today. Oh no! Where should we go now? Unit 6. Anybody? Anybody? Inform. Any new number? Any new number? I have number 2, I have number 5, number 4, number 5, I have number 11, 12, 13, and 14, 15 also. No. 14, 15, no. I have number 25, 26, 28, 30, and 35. This is what I have now. Any new number? No. Okay. in the chat box teacher Say again. Check in box the again. chat box. Okay, I will go to the checkbox. 31. Yeah, 31 is okay. And 32. And 13. Fine. 36. Okay. And 12 and 13. 12 and 13. Okay.
All right, let us go to the next. Okay. Here, let's go now to the, isn't it? No. Okay. Let us skip number 3 now. We will come to it later. And let's go to circle the best answer to fill in the blank. Is it? Okay, no. We have to go to this now. Okay. In order to go through this practice, we have to try to understand what is happening here, okay, in this conversation. The temperature seems to be rising every year, doesn't it? Okay, so doesn't it is what we call a question tag, okay? Question tag is to wait or to expect a reply from your partner or from the person who is listening. Okay, the temperature seems to be rising every year, doesn't it? So I'm talking to you and I'm expecting you to answer me back and you say, yes, I think it is. I think it is, okay? The temperature seems to be rising every year, doesn't it? The temperature is, okay, seems to be rising every year, doesn't it? So this is what we call question tag. Yes, it does. Yes, it does seem to be getting hotter. And then, isn't it difficult to recycle? Is it? Is it? It isn't difficult. It isn't difficult to recycle, is it? So here, what we always say, question tag is a question comes at the end of the sentence. Sometimes it is a question, sometimes it is a normal sentence, okay? So I just want to go through this practice, but I want to show you this first. Okay, I would like to go through this quickly with you because that will let you be more in it. Okay, what is a question tag? Tag question is a sentence with a question phrase connected to the at the end. Okay, example. It is windy today, isn't it? So this is a sentence and this is a tag, isn't it? Okay. Here. To clarify information, okay, question tag is meant to be. Hello? Hello? Okay, example, we have a test tomorrow, don't we? Don't we? Okay, Mr. Smith is coming to the meeting, isn't he? Mr. Smith, he, isn't he? We, don't we? I am permitted to park here, aren't I? Aren't I? That is what we should use when we talk about I, aren't I, not isn't I, okay? So I will go back now to the book. Okay. Circle the best answer to fill in the blank. Okay. It looks hot out. It looks hot out today. Huh? Which one do you think is the correct one? Huh? It looks hot out today. Do we say doesn't it? Or we say hasn't it? Or we say is it? Okay. Here. Okay. Here. Circle the best answer to fill
in the blanks. Okay, it looks hot out today. You have A, B, C. Which one do you think is the correct one? Anybody? Hello? It looks hot out today. It. Could you say that again, please? I heard one of the students just mention the right answer. Say that again, please. Yes. No. Yes. Remember? Number 35. Number 35. Yes, doesn't it? So please, everyone, let me explain this again, because when you have to look at the question tag, you have to know which one is the main verb. So take a look at number 1. It looks. So looks is the main verb. And in this one, you see the verb ends with it. So that is present simple tense. When you would like to make the positive sentence into the sentence that say no, you have to actually use the that's to help. So this one will be doesn't it? Because in the first part, as teacher Ash mentioned, that one is a positive sentence. So the second part will be negative sentence. Okay, so thank you. Number 2 now. Okay, I think it is similar. Okay, it's easy to recycle. It is easy to recycle. It's easy to recycle. Huh? Which one? C. It's C. easy to. C. Le B. You have A, B, and C. It's easy to recycle. Teacher, chat box. Checkbox, I have to go out of the. Okay, I will try to do this. Checkbox. No, I cannot do it. Okay. Okay. So it is B. Don't you think? Don't you think? It's easy to recycle. Don't you think? So I'm talking to you. Don't you think so? Okay. Number 3. There have been a lot of fire this year. C. Okay. Your number, please? 35. 35. Okay. Haven't there? Okay. Haven't there? Okay. Let's go to number 4 now. We need to preserve the rainforest. Huh? Teacher. Yeah. In the chat box. Okay. We need to preserve the rainforest. Okay. Many students mention C. Okay. Don't you agree? Okay, everyone, let's take a look at number 4 again, because the main verb is need, and that is present simple tense. Yes, and we changed the positive into the negative sentence. So don't you agree? Yes, thank you. Okay, we need to preserve the rainforest. Don't you agree? Okay. Okay, I think we will come to this in more details later on. So we finish this practice, and now we go to the. Are we still there or what? Is that still part of the? Okay, let's go to audio 6/2 and let us try to fill out. Listen again and listen again. Is that the same? No, not listen. No, we have to listen and fill in the blanks with it. No, first we listen and number. We have to listen and number and match the speakers with the topic. So here we have these pictures. We have to match the speaker to the topic. That's later on. Okay. So let's listen now to the audio.
Track 6-2. Number 1. Hi, I'm Dr. Jacob Stevenson. My job is to study the oceans. Did you know that the oceans are rising 1.7 millimeters each year? The temperature of the ocean is also getting hotter, which is not good for the animals that live there. Number 2. My name is Professor Theo Will. I want you Track to go now 6-2. again to number 1. Number 1, please. And let us find out the vocabulary first. Number 1. Hi, I'm Dr. Jacob Stevenson. My job is to study the oceans. Did you know that the oceans are rising 1.7 millimeters each year? The temperature of the ocean is also getting hotter, which is not good for the animals that live there. Number 2. My name is Professor Theo Williams. I'm here to talk about a very serious environmental issue. One major environmental issue we have is the rising number of wildfires. Wildfires destroy many homes and reduce the amount of farmland and forests we have. What is the vocabulary we heard here? Number 2. Again. From number 1. We need to find out the vocabulary. Track 6-2. Number 1. Hi, I'm Dr. Jacob Stevenson. My job is to study the oceans. Did you know that the oceans are rising 1.7 millimeters each year? The temperature of the ocean is also getting hotter, which is not good for the animals that live there. Number. So, the first Ocean level. was talking about what? Which one? Number 1. Say that again, please. Oh, Suthithira. Ocean level. Ocean level. And your number is? 35 Okay. and number 2. And number 2. Very good. Okay. Let's continue. 2. And, My name and is Professor Theo 27. Williams. Listen, please, to number 2. And I'm 27. here to talk 32. about a very serious environmental issue. One major environmental issue we have is the rising number of wildfires. Wildfires destroy many homes and reduce the amount of farmland and forests we have. Okay. Vocabulary number 2. Wildfire. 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 I will go to the checkbox later on, because I cannot shift from the PowerPoint to the checkbox very quickly. I have to get out of the program in order to go back. So number 2 is wildlife. Okay, let's continue to number 3 now. Number 3. I'm Duke Wellington. As a park ranger, it's my job to make sure that everyone knows they are responsible for our planet. You can help the planet by doing simple things, like reducing how much water you use. One way to save water is to turn off the tap when you're brushing your teeth. So, what? Water use. Water use. Water use. Okay, very good. Water use. That was the topic. Okay, let's go to number 4 now. Number 4. Hello, my name is Jane Marshall, and on weekends, I like to study the weather. When I have time, I volunteer to go to different schools and inform children about climate change. I think it's important that everyone has a lot of knowledge about the changing environment. Okay, so number 4 eventually is Climate change. the climate change. So the 4 topics here are linked with the environment, the wildlife, okay, and the risk, the wildfire, which occurred in the first, and water use, the consumption of water, and the ocean level, and the climate change. Okay, now we know what is number 1, what's number 2, and what is number 3. So let's go now to let's go to this one, and we have to listen again in order to find out.
Okay. Here we said number 1 is ocean level, wildfire, water use, climate change. Let us listen now again and fill in the blank with the correct information. Okay? So I think we have to write down things like this now. Okay, listen again now. Track 6-2. Number 1. Hi, I'm Dr. Jacob Stevenson. My job is to study the oceans. Did you know that the oceans are rising 1.7 millimeters each year? The temperature of the ocean is also getting hotter, which is not good for the animals that live there. So Dr. Stevens is talking about, did you know that the ocean is again rising rising 1.7 millimeter. Okay, though this is what we have to list down here now. Okay, remember to write it down. Okay, let's continue listening. Number 2. My name is Professor Theo Williams. I'm here to talk about a very serious environmental issue. One major environmental issue we have is the rising number of wildfires. Wildfires destroy many homes and reduce the amount. Wildfire is doing what? destroy many homes. Destroy many homes. Write this down, please. Okay, let's go to the next one. Of farmland and forests we have. Number 3. I'm Duke Wellington. As a park ranger, it's my job to make sure that everyone knows they are responsible for our planet. You can help the planet by doing simple things, like reducing how much water you use. One way to save water is to turn off the tap when you're brushing your teeth. Again. Duke Wellington. As a park ranger, it's my job to make sure that everyone knows they are responsible for our planet. You can help the planet by doing simple things, like reducing how much... Like what? Water you use. One way to save water is to turn off the tap when you're brushing your teeth. Number 4. Hello, my name is Jane Marshall, and on weekends, I like to study the weather. When I have time, I volunteer to go to different schools and inform children about climate change. I think it's important that everyone has a lot of knowledge about the changing environment. Okay, let me go here now. Okay, now, Dr. Stephen asked, did you know that the ocean is? What are you going to write down here? Rising 1.7 millimeters each year. Okay, what about number 2? Anybody? Destroy many homes. Destroy many homes. Okay. And what about number 3? Help the Number planet. 3? Huh? Help the planet. You can help the planet doing simple things. Like what? Reducing. Reducing. And now we go to the next one. Jan says that she likes to study what?
The weather. When she has time. Inform. Inform. Okay. Okay. I hope this works. No, it doesn't work again. Okay. Here, listen and circle. I don't know why the audio here is not working. Okay. Here we have to listen to audio 3 now and circle the answer. Track 6-3. Hi, we are here today with environmentalist Mr. Green. He is going to talk to us about the best way to protect the environment. So, Mr. Green, for starters, please inform us on what you think is the most important environmental issue right now. Certainly, Sally. There are many different and important issues, and I'm not sure which one is the most important, but preserving the oceans is what I have the most knowledge in. Okay, so how can we better preserve the oceans? Pollution is one of the main factors in destroying the ocean's climate. One way to reduce pollution is to reduce how much energy we use. We can also find better ways to create power. We need to make use of renewable energy sources, such as wind, solar, or hydropower. Hydropower is power generated by moving water. All these are cleaner ways to produce energy. Thank you, Mr. Green, for sharing your knowledge with us today. So number 1 now, why Preserve. Say again. You have A, B, C, D now. Hmm. Listen and circle the answer. Why is it important to save the ocean? Why is it important? You have A, B, C, and D. Okay, let us listen again. No problem. Track 6-3. Hi, we are here today with environmentalist Mr. Green. He is going to talk to us about the best way to protect the environment. So, Mr. Green, for starters, please inform us on what you think is the most important environmental issue right now. Certainly, Sally. There are many different and important issues, and I'm not sure which one is the most important, but preserving the oceans is what I have the most knowledge in. Okay, so how can we better preserve the oceans? Pollution is one of the main factors in destroying the ocean's climate. One way to reduce pollution is to reduce how much energy we use. We can also find better ways to create power. We need to make use of renewable energy sources, such as wind, solar, or hydropower. Hydropower is power generated by moving water. All these are cleaner ways to produce energy. Thank you, Mr. Green, for sharing your knowledge with us today. Okay. Okay, now here, why is it important to save the ocean? You have A, B, C, and D. Which one you think? Huh? Anybody? B. B, yes. B? No. B, yes. They are home to 50 to 80% of all life. So B is a correct answer. Now let's go to the next one. Okay, now we go to number 2. What is the most important? What is the most important environmental issue according to Mr. Green? Let us listen and see. What is the most important environmental issue according to Mr. Green? You're welcome, Sally. The natural world is a true wonder, and our oceans are so important.
It's estimated that the oceans are home to about 1 million different kinds of animals. In fact, somewhere between 50% and 80% of all life on Earth is found in the oceans. Yeah. And less than 10% of the ocean has been explored by humans. Additionally, more than 3.5 billion people rely on the ocean for food. Everyone is responsible for our planet. We need to help protect nature, and we need to keep our oceans clean. So what is the most important now here, number 2? Anybody? Again. Is not sure which one is the most important. I don't know what happened here. Something happened with my computer today. It's not really doing very well. Okay, we will start from the beginning now, again to review. Okay, the first word, can you tell me what is the first vocabulary here? Can somebody tell me? The first one is, hello? Responsible. And what is number 2? Anybody? Hello? Hello, can you hear me? Anybody can hear me? No? Hello? Hello? Can somebody hear me? Yes, yes. Okay, so what is number 3? Anybody can tell me what picture is number 3? Number 4? What picture is number 5? Can somebody tell me? Okay, so match the word with the definition. Responsible is, anybody? What is the meaning of responsible? Hello? You have A, B, C, D. Responsible is? Hello? I think I confused you. I don't know what. 8:55 now. Okay, I think I'm over now. Sorry, I mean, something wrong went with my computer and my audio also. My audio was not really doing very well today. That is not the lucky time for me. So anyway, I hope that, you got you understood partly what we have been through. And I hope when we review, we will get a better result in the future. So I have a lot of participants here. Almost everybody have participated in the chat box, which really I cannot get to while I am displaying the PowerPoint. It's very difficult for me to shift
from PowerPoint to chat box. Okay, that's why I lose control sometimes on this. But at the end of the lesson, I will take a screenshot, and I will be able to know who have participated and what was the answer type given. Having said that, I think we are coming to the end of the lesson today, and I had a lot of things to be really displayed, but I had no time for it. I hope Teacher Karakwan will take that over from me, okay, and do it, okay, in my behalf. All right. Anyway, thank you very much, boys and girls, for your time, and I wish you a pleasant day. It looks again rainy day, and look forward to see you next time. And goodbye for now. Okay, so thank you very much, Teacher Ed, and yes, of course, everyone. As usual, Teacher Ed is trying his best to help you to improve your English, and that is the great thing that we have Teacher Ed in our class. So thank you again, Teacher Ed, and I hope you have a very wonderful day and wonderful week also. Yeah, goodbye. Bye. And when next to the second period, everyone, and yes, of course, I'm not going to rush you in a kind of Monday morning. So please, everyone, I'm going to give you a 10-minute break before we're going to start the lesson because you have done a very good job. And I know that some of the students may need the thing to fulfill your stomach. And of course, like you may need the things like you may need the time to refresh yourself, everyone. So it's 8:56 now. So allow me to count this only like 9 minutes, everyone. So that means 9:05, everyone meet me in front of your screen again and enjoy the English lesson together. See you then.
Okay, so everyone, I hope that everyone is back to your screen, and I hope that everyone is like having your mobile phones or maybe other devices for you to study in front of your face now. So please, everyone, the thing that I would love to inform you is the thing that we're gonna have like the due date today. เด็กๆคะขออนุญาตชี้แจงนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้วิดีโอที่เป็น presentation นะคะเกี่ยวกับ a device from your home so that everyone the due date is today 6 p.m. วันนี้นะคะหมดอายุ due date หมดอายุ due date นะคะคือเด็กๆจะต้องส่งงานภายในวันนี้6โมงเย็นนะคะที่เป็นวิดีโอ presentation 1 นาทีนะคะ 1 minute video presentation about the electric device at your homes, everyone. So this is just to inform everyone and get yourself ready. And of course, I got some of the students' video, and that's perfect. So everyone, it's kind of like a very thrilling activity because I have seen the variety of the idea from the student, and you all superb, everyone. Some of the students, you have like the variety of the way you presented your video, and that's see like it show your ideas, and it show you how like it show me how well you prepare to those things, everyone. So that I love to, and I'm looking forward to like have a look at all the students' videos. So please do not forget to submit and to hand in your video in the Google Classroom before 6 p.m. today, everyone. Yes, and this come to the thing that we're gonna be working on together today. So please, everyone, I have to actually stop sharing this because I have to share this tab instead. So before we're going to start the lesson, everyone, we're going to practice our pronunciation on the Question test number one today. So I hope that everyone is able to like hear what I'm trying to turn on for you all. And we're going to have a look at the section of English for pronunciation skill. And you will hear a person reading forwards. So you see one question will have forwards. There are forwards in one question. You are able to hear a person reading those words for you. But the thing is, you are going to choose the word that has the underlined part pronounced differently, so that means not the same from other choices. So let's take a look at number one, everyone, and we're going to do this together. This is like to practice our ears and practice our pronunciation skills. So take a look at this. Listen and choose the right answer. In this one, everyone, I would love you to type the word to share together which word is not the same. So take a look at the underlined word. เด็กๆคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะเราจะทดสอบกันเรื่องของการ pronunciation ก็คือการออกเสียงซึ่งเราจะผ่านกิจกรรม listening ก็คือการฟังนั่นเองนะคะสิ่งที่หนูจะต้องทำสำหรับกิจกรรมนี้พร้อมกัน10ข้อก็คือครูจะเปิดอันนี้ให้หนูฟังนะ so I'm to play the audio, and in this audio they are going to pronounce the word for you. เขาก็จะแบบว่า pronounce ก็คือออกเสียงคำแต่ละคำที่หนูเห็นบนหน้าจอตรงนี้นะคะให้หนูฟังคราวนี้ให้หนูดูว่าตัว U ตัวไหนที่มันออกเสียงแบบ differently so that means not the same เราจะมาดูกันว่าตัว U ตัวไหนที่มันออกเสียงต่างจากเพื่อนเลยนะคะในกลุ่มนี้โอเค let's take a look at number one. Question number 1. A. Country. B. Fun. C. Summer. D. Truth. Okay, one more time. Question number 1. A. Country. B. Fun. C. Summer. D. Truth. Okay,
ฟังกันไปเรียบร้อยแล้วข้อที่หนึ่งค่ะเด็กๆคะตัวไหนเอ่ยที่ออกเสียงตัว U ตัวเนี้ยตัวไหนที่มันออกเสียงต่างเพื่อนให้พิมพ์มาเลยค่ะเอาเป็นว่าให้พิมพ์คำนะสุทธิพรโอเคเข้าใจว่าตัว D ก็คือคำว่า truth นั่นเองนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้เป็นต้นไปเราจะพิมพ์คำกันแล้วกันนะคะเพราะว่ามันไม่มี choice เป็น A B C D ให้โอเคหลายๆคนตอบ truth เราจะไปกันเลยนะคะเด็กๆคะเห็นปุ่ม submit ใช่ไหมคะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เด็กๆเปลี่ยนภาษาในส่วนของ Google Classroom ของหนูค่ะเป็นภาษาอังกฤษบางครั้งก่อนที่ทุกครั้งไม่ใช่บางครั้งทุกครั้งที่หนูส่งงานหรือจะส่งคำตอบหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะคำว่า submit ตัวนี้ค่ะแปลว่าส่งนะคะเช่นการส่งคำตอบ we submitted and that's great everyone well done เด็กๆคะถูกต้องค่ะสำหรับข้อที่ Question number 2. เราไปกันที่ข้อที่2ค่ะ A. Trouble. B. Flu. C. Tooth. D. Shoe. one more time Question number 2. A. Trouble. B. Flu. C. Tooth. D. Shoe. โอเคค่ะดูเหมือนว่าสิ่งที่เขาขีดเส้นใต้ในประโยคนี้ใช่ไหมคะมันก็จะแบบว่าออกเสียงได้2แบบที่1ก็คือเช่นคำว่า trouble ให้หนูลองนึกถึงภาษาไทยคำว่า trouble ค่ะหนูก็จะเขียนเป็นทอทหารรอเรือไม้หันอากาศบอใบไม้แล้วก็ตามด้วยคำว่า bow ก็จะอ่านว่า trouble เพราะฉะนั้นตัว u ตัวนี้ตัว ou ตัวนี้ค่ะออกเสียงนั่นเองso that means trouble แต่สังเกตดูคำที่2ค่ะตัว u แล้วก็ตัว o 2ตัวแล้วก็ตัว o กับตัว e 3ตัวเนี่ยออกเสียงเป็นเสียงสระอูเมื่อเทียบเป็นภาษาไทยเพราะฉะนั้นข้อนี้ทุกคนตอบ trouble เราจะ submit that's great everyone Question number 3. next to number 3 A. Part. B. Turn. C. Early. D. Third. มาค่ะข้อนี้อันไหนเอ่ยเด็กๆคะน่าจะเป็นที่เครื่องครู น่าจะเป็นที่เครื่องครูมันไม่ขึ้นแบบว่าขึ้นสปีกเกอร์ให้ครูเพลย์ใหม่เลยอะค่ะเด็กๆค่ะลองดูว่าเด็กๆตอบอะไรนะสำหรับข้อที่3มีหลายคนตอบ early มีหลายคนตอบhard โอ้หนูมึนหนูขอโทษ หนูมึน hard turn early third hard turn early third เหมือนคล้ายๆกับคำที่แบบว่าขีดเส้นใต้เนี่ยจะออกเสียง2แบบตอนนี้ก็คือออกเสียงเป็นสระแล้วก็มารวมกับตัวสะกดเช่นข้อที่2ออกเสียง turn ตัวที่1ออกเสียง early ตัวที่3ก็ออกเสียง third เพราะฉะนั้นตัวที่ต่างคือคำว่า hot นั่นเอง Question number 4. so when next to this everyone question number 4ไปที่ข้อที่4ค่ะไหนลองดูค่ะสมมุติยังไม่ได้ฟังแต่แบบต้องเลือกแล้วข้อที่4ค่ะ มีหลายคนตอบตอบมาแล้ว1คนเมื่อกี้ต้องเป็นสุทธิธิดาแน่เลยจำเสียงเป็นแบบสุทธิธิดาถูกต้องไหมใครเอ่ยone okay so let's listen A. Song. B. One. C. Long. D. Gone. Okay that's great เด็กๆขาลองดูนะสำหรับสัปดาห์นี้เทคนิคที่ครูจะแนะนำเด็กๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเรียนภาษาอังกฤษโอ้ยลืมขึ้นมาทันทีเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษนะเขินก็หยิบแบบ หยิบอันนี้มาอีกเนื่องจากลืมแล้วก็เขินก็หยิบสายยางมาอีกเกี่ยวอะไรกัน so please everyone we're going to take a look at what we call the imitate เด็กๆคะสำหรับสัปดาห์นี้จะบอก tips ในเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษก็คือการ imitate คือการเรียนแบบเสียงนั่นเองค่ะลองสังเกตเสียงตัวที่1ค่ะ Question number 4. A. Song. เห็นไหมเอ่ยเวลาเราออกเสียงโอเคเราออกเสียงว่าซองใครทุกคนก็แบบเข้าใจเราแต่ถ้าแบบว่าอยากจะ imitate แบบเราอยากจะฝึกในส่วนของทักษะที่มันสูงขึ้นก็คือเรื่องของ accent ด้วยแล้วก็อาจจะทำให้ประโยคของเราดูแบบ fluent น่าสนใจแต่สิ่งที่ครูยังแบบเน้นย้ำกับ
เด็กๆอยู่เสมอนะคะว่า everyone has our own accent เรามี accent ของเราแต่ถ้าใครอยากจะ imitate นี่เป็นสิ่งที่ทำแล้วได้ผลค่ะ ข้อที่หนึ่งออกเสียง song song B 1 C long D gone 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 แทนที่จะออกเสียงว่า gone ออกเสียง gone gone long song one Question number 4 question number 4 A song B 1 C long สุดยอด so we're next to Question this number everyone question number 5 5 A fork B fall C wrong D caught okay it's one more time Question number 5 A fork B fall C wrong D caught Okay, so I see one of the student mentioned fall. So no, it's not correct. The thing is wrong. Wrong. Take a look at these. The first one, fork, fork. The long sound. And this one, caught, longer. But wrong is like shorter than like the other three, everyone. Question so next number to 6 this, A full B push C but D put Question number 6 A full B push C but D put Okay, everyone. Number 6, please. Which word? Full, Pushbut, or Put? So, Gittinan and Sutitida, that your answer is but. So, I'm going to choose this. Yes, of course. And that's Question correct. number 7 7, please. A deal B heel C stealth D steal Okay, so it's clothes, everyone. Question number 7 A deal B heel C stealth D steal Okay. So Titida mentioned this word, stealth. Okay, so let's try. Just only so Titida, so that's great. You Question did a very number good 8. job. Number 8. 8 A where B ear C heart D nearly One more time. Question number 8 A where B ear C heart D nearly So everyone, let's take a look at E, A, or. So which word, please? Okay, so many students mention this. Let's try. Where is it? I have to actually like shuffle into this. I'm so sorry because this one is like where. So Question next number to this, 9 and everyone we're going to take a look at the underlined word only เด็กๆคะเราจะดูที่ตัวที่แบบว่าขีดเส้นใต้เท่านั้นนะคะ so next to number 9 A earn B third C where D dirty okay one more time Question number 9 A earn B third C where D dirty okay so number 9 please everyone let's try สุธีธิดา mention where จะตอบตามสุธีธิดาตอบนะคะ Question number สุ 10 ธีธิดาเร็วสุดเลย so next to question number 10 and this will be like the last question for today everyone for practice A purple B thirst C journey D there one more time Question number 10 A purple B
thirst. C. Journey. D. There. Okay, so number 10, please. So Tida mentioned there, and Danobon, you're here. So yes, of course. Everyone, thank you very much. You did a very good job in this kind of the test, and this is English pronunciation test. And this is one way you are able to like learn it, and you are able to do what we call the like self-learning, everyone yourself at home. So this is like actually the things that helps you learn English and improve your English. Of course, about the pronunciation, if you would love to have like the kind of what we call the international accent, you are able to do the imitate everyone. I do suggest you do that. But anyway, if you are okay with your accent, so no one can bother you. You are able to like know it yourself. And if you enjoy doing that yourself, that's great. No worry about that. And the thing is, what I'm going to do, because I'm going to find out where is it? Okay, here. And why do I stop my screen? Because I forgot again, everyone. So I have to go back to this the PowerPoint of Unit 5, and this is going to be like the last lesson for this unit. Yes, of course. We're going to take a look about this one. So everyone, please turn to this page, please. So it's the Unit 5 again with writing, and we're here at page like on page 66, everyone. We're here on page 66, everyone. So let's take a look at all the words here. Let's take a look at all the words here on the screen. So I'm going to stop it here, and I'm going to move into like Cambridge Dictionary, because everyone is able to listen to the things that we're going to talk about. And yes, of course, I have to like stop presenting and stop sharing the tab, because we have like the kind of limited of doing the kind of sharing the screen and sharing the tab. So let's take a look at the first word, everyone. While I am showing you this, please, everyone, do the exercise number 2 also. เด็กๆคะครูจะ present ทั้งเรื่องของ pronunciation ก็คือเรื่องของการออกเสียงนะคะ แล้วก็เรื่องของคำศัพท์ไปพร้อมกันเลย เพราะฉะนั้นเราจะยังไม่ฟังในส่วนของข้อที่ 1 แต่เราจะแบบคือเรายังไม่ฟังใน audio นะคะ แต่เราจะมาฟังใน Cambridgeหรือว่าเขาออกเสียงตัวนี้ว่าอย่างไร so let's listen. Expert. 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 ครูจะค้างหน้านี้ไว้ค่ะเด็กๆคะและนี่คือความหมายของ expert. A person with a high level of knowledge or skill related to a particular subject or activity. เราไปดูที่ exercise ที่ 2 เลยค่ะที่คำว่า match ค่ะ ข้อที่ 2.1 ค่ะเด็กๆคะข้อไหนที่เข้าคู่กับคำว่า expert ค่ะครูค้างไว้ที่หน้าจอให้หนูพิมพ์มาเลยตัวไหนที่มีความหมายเดียวกับคำว่า expert a person with a high level of knowledge or skill related to a particular subject or activity ข้อที่ 2 ค่ะที่เป็น match the word with definition มีข้อไหนบ้างข้อไหนบ้างที่แบบเข้าคู่กันที่สุดแล้วจับคู่คำกับความหมายกันแล้วครูหายไปหรือเปล่าเมื่อสักครู่ครูเห็นเหมือนตัวเองหยุดที่หน้าจอข้อที่ 2.1 ค่ะเด็กๆค่ะข้อที่ 2.1 ตอนนี้เราอยู่ที่ exercise ที่ 2 นะคะเราใช้คำศัพท์จาก exercise ที่ 1 มาทำกิจกรรมใน exercise ที่ 2 ค่ะข้อ 2.1 ค่ะตัวไหนA B C D E F G H ข้อไหนที่มันเข้ากับคำว่า expert ที่สุดค่ะ 2.1 expert ค่ะตัวไหนเข้าคู่กับตัวไหน to give money to someone for a job or service able to do a job to finish a task or a job a problem with something someone who knows a lot about something
or any machine used to complete a task very important or to look at something closely ข้อไหนเข้ากับคำว่า expert ที่สุดค่ะรอคำตอบจากเด็กๆค่ะหนูเห็นนะคะบนหน้าจอของหนูตอนนี้เป็นคำระดับ B1 นะคะเวลาที่เราเรียกใครทับศัพท์ภาษาไทยว่าโอ้โห expert มากคุณ expert สุดๆเลยทางด้านนี้แปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าเก่งหรือไม่เก่งถ้าเป็น expert เก่งหรือไม่เก่งเก่งหรือไม่เก่งใครที่เป็น expert ทางด้านนี้เก่งทางด้านนี้เพราะฉะนั้นเราไปดูที่ exercise ที่2นะคะ exercise ที่2เด็กๆคะตอนนี้เราอยู่ที่ exercise ที่2ครูจะสามารถครูต้องสลับหน้าจอโอเคสักครู่เพื่อให้เด็กๆเห็นนะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ exercise นี้ค่ะคือเราจะฟังคำศัพท์คือแบบว่าแชร์หน้าจออย่างเดียวเปิดอย่างเดียวแต่ไม่ได้แชร์ให้เด็กๆนะตลกแล้วค่ะครูกนกวรรณไปแล้วค่ะ number 2 ตัวนี้ค่ะเด็กๆคะเราอยู่ที่ข้อนี้ match the words with the definitions match the words with the definition เพราะฉะนั้นข้อที่1 expert เข้าคู่กับตัวไหนเอ่ย A B C D E F G H ค่ะตอบมาเลยปรัชญามาแล้วกับข้อ E ปรัชญาบอกว่า someone who knows a lot about something ถูกต้องค่ะครั้งนี้ครูขออนุญาตที่จะปิดแชร์หน้านี้เพื่อไปที่ Cambridge Dictionary เพราะเรามีจุดประสงค์จะให้เด็กๆฟังด้วยนะคะแล้วก็ดูความหมายของคำศัพท์ด้วยเพราะฉะนั้นข้อที่1ค่ะเด็กๆคะตอบตามปรัชญาไปเลยข้อที่1คำว่า expert จะมีคีย์เวิร์ดอยู่ที่ someone know a lot about something นั่นเองก็คือข้อ E ค่ะเราไปต่อข้อที่2นะคะครูจะขออนุญาตพิมพ์ให้เด็กๆเลยนะข้อที่2คือ pay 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 เด็กๆคะข้อที่2เป็นคำกริยาหรือเป็น verb เพราะฉะนั้นครูรบกวนหนูนิดนึงช่วยเขียน2ตัวนี้ลงไปหลังคำว่า pay หน่อยได้ไหมคะหนูก็จะได้คำกริยา3ช่องไปเลยทีเดียวนะก็คือ pay paid paid pay paid paid so to give money to someone for something you want to buy for a service provided ข้อที่ 2.2 ค่ะเด็กๆคะข้อไหนมีความหมายเดียวกับคำว่า pay ค่ะข้อที่ 2.2 ค่ะมีคนตอบมาแล้วคือคือข้อ A ชาวกฤษตอบมาเมื่อสักครู่ครูจำเสียงไม่ได้นะว่าเป็นเสียงใครแต่ข้อที่2ตอบ A ถูกต้องค่ะโอเคเรามาที่ข้อที่2แล้วนะต่อไปเราไปที่ข้อที่3ค่ะข้อที่ 2.3 หนูจะได้ตัวนี้ค่ะ urgent ออกเสียง2พยางค์ว่า urgent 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 so everyone take a look at this and answer me the questions please ข้อไหนเอ่ยสำหรับคำว่า urgent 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 2.3 ค่ะพิมพ์ตอบมาได้เลยปรัชญามาแล้วปรัชญาตอบข้อ G very important เด็กๆดูบนหน้าจอเลยค่ะนี่คือข้อดีของการแบบเปิด dictionary 1ฟังเสียงได้2ทำอะไรได้2เห็นด้วยถ้าเกิดเป็นคำกริยาสามารถเห็นกริยาทั้ง3ช่องได้เลยและ3สามารถดู definition ได้เลยนะคะ definition เขียนว่า very important and needing attention immediately เมื่อไหร่หนูเห็นคำว่า urgent ค่ะเด็กๆค่ะแปลเป็นภาษาไทยก็คือมันด่วนมากด่วนที่สุดนั่นเองนะคะ so this is urgent ถ้าครูบอกว่า everyone it's urgent I have to leave now because I have like this happened in front of my in my front yard for example urgent I have to leave now someone is knocking the door for example and when next to this one everyone ลองเดาดูค่ะเด็กๆค่ะคำเนี้ยคำที่ครูกำลังพิมพ์อยู่เนี่ยค่ะหนูคิดว่ากี่พยางค์เอ่ย how many syllable 1 2 or 3 ค่ะพิมพ์ตอบครูมาเลยค่ะ how many syllables หนูคิดว่าคำที่ครูพิมพ์ค้างไว้ที่หน้าจอตัวนี้ค่ะกี่พยางค์เอ่ย how many syllable 1 2 or 3 สุทธิพรมาแล้วเมื่อสุทธิพรตอบถูกต้องไปเลยค่ะ ไปเลย qualified qualified qualified
ทำไมครูกนกวรรณเวลาที่พูดครูกนกวรรณถึงต้องแบบว่าลงเสียงท้ายก็นี่คือเหตุผลค่ะเด็กๆค่ะ qualified, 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 หนูได้ยินเสียงอะไรไหมคะ สุดท้ายที่สุดเสียง ed ตัวนี้ออกเสียง qualified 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 ถ้าหนูออกเสียง qualify แบบเนี้ย qualify แบบไม่มีเสียงด้านหลังแบบนี้จะเป็น verb ช่องที่1ทันทีแต่อันเนี้ยหนูต้องการที่จะทำเป็น verb ช่องที่2หรือทำเป็น adjective ค่ะ adjective สามารถลงท้ายด้วย ing หรือ ed ก็ได้เช่นหนูเห็นคำว่า interesting กับ interested เหมือนกันค่ะเด็กๆค่ะ qualify กับ qualifying qualified ถ้าบอกว่า teacher กนกวรรณ graduated from faculty of education ครูเนี่ยจบการศึกษาจากแบบ faculty of education so I am qualified to be a teacher ครูก็ qualify ก็คือมีคุณสมบัติในการเป็นครูได้ for example this is like talking about the word qualify qualification ซึ่งคำเนี้ยเราเรียนกันตอนบทที่1ของเทอมที่แล้วค่ะเด็กๆคะนี่เด็กๆยังจำไม่เอ่ยคำนี้ qualify คำระดับ B1 ค่ะ qualified, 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 qualified. Okay, so please everyone. So this one, number 2.4 ข้อ 2.4 ค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆคิดว่า qualify ตัวเนี้ยเข้าคู่กับอะไรเอ่ย qualified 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 ปรัชญามาแล้วค่ะปรัชญาบอกว่าข้อ B able to do a job ถูกต้องค่ะมีความสามารถที่จะทำงานนั้นได้เพราะว่า qualify ค่ะก็คือมีคุณสมบัตินั่นเองปรัชญาสุดยอดไปเลยเด็กๆคะลอกคำตอบตัวนี้ลงไปได้เลยนะคะข้อที่ qualify ข้อที่ 4 ตอบ B ค่ะเราไปต่อที่ข้อที่ 5 ค่ะคือตัวนี้ค่ะคราวนี้ครูให้หนูดูค่ะครูมีให้หนูเลือก2ตัวค่ะ choice ที่1ออกเสียง examine choice ที่2ออกเสียง examine หนูคิดว่า min หรือ my พิมพ์1หรือพิมพ์2ค่ะพิมพ์มาเลยค่ะเด็กๆคะขอเชิญคุณลูกค้า CF 1หรือ2ค่ะ CF no CC นะคะสำหรับ1หรือ2หนูคิดว่าคำที่หนูเห็นบนหน้าจอเนี่ยออกเสียงว่า examine หรือ examine พิมพ์ตอบมาเลยค่ะเด็กๆคะ1หรือ2ค่ะปรัชญาบอกว่า1สุธีธิดาก็1ด้วยขอคำตอบอีก5คนค่ะสุทธิพรบอก2ดนุพลและกิตตินันท์คำตอบไม่เหมือนกันนะมีทั้งมินและมายคราวนี้มาฟังค่ะปึ๊บ examine, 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 examine สังเกตมินตรงไหนนี่ไงในพิมพ์ใหญ่ออกเสียงอีออกเสียงอีมีตัว n ออกเสียงเนออกเสียง examine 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 คราวนี้มาดูค่ะคำว่า examine to look at carefully to look at or consider a person or thing carefully in detail in order to discover about them ตอบข้อไหนเอ่ยสำหรับ examine 2-1 กิตตินันท์ครูเพิ่งเห็นนะว่ากิตตินันท์พิมพ์ว่า2-1ข้อ 2.5 ค่ะเด็กๆค่ะข้อที่5ค่ะข้อที่5เด็กๆตอบอะไรเอ่ยครูค้างไว้ที่หน้าจอให้เรียบร้อยแล้วนะคะคำที่ครูแบบค้างที่หน้าจอเนี่ยกับสิ่งที่อยู่ใน choice อะค่ะให้หนูพยายามดูที่คำนี้ค่ะคำที่มีความหมายเดียวกับคำว่า carefully ปรัชญาค่ะปรัชญาตอบได้ถูกต้องคือข้อ H คราวนี้ครูให้ปรัชญาพิมพ์คำตอบมาให้ครูหน่อยว่าคำไหนในข้อ H ที่ปรัชญาคิดว่ามีความหมายเดียวกับคำว่า carefully รบกวนปรัชญาพิมพ์ตอบครูมานิดนึงค่ะ carefully หรือคนอื่นๆก็ได้นะคะเด็กๆค่ะข้อไหนเอ่ยที่มีความหมายเดียวกับ careful ไม่ใช่ข้อไหนค่ะคำไหนในข้อ H ปรัชญาขออนุญาตลุกขึ้นแล้วก็เยี่ยมมากค่ะปรัชญา โค้งคำนับให้ปรัชญา so ปรัชญา that's great so when next to this word everyone
เด็กๆคะตัวนี้ง่ายมากอ่ะสมมติครูพิมพ์ตัวทีไปด้านหน้าหนูก็จะออกเสียงตัวนี้ว่าอะไรพิมพ์ตอบเป็นภาษาไทยมาชาวากฤษถูกต้องค่ะเราต้องชมเพื่อนเพราะเพื่อนเก่งจริงๆเด็กๆคะ TISSUE หนูออกเสียงภาษาไทยว่าอะไรไหนลองพิมพ์ภาษาไทยมาค่ะโอเคปรัชญาให้มาพร้อมกับเสียงด้วยนะออกเสียง teach you คราวนี้ครูเอาตัวทีออกค่ะปรัชญาคะเหลือคำว่าอะไรเอาตัวทีออกค่ะอ่านว่าอะไรเอ่ยเด็กๆคะ ISSUE ถ้ามีตัวทีข้างหน้าออกเสียง teacher สุดยอดกิตตินัน itchy กิตตินัน I love it กิตตินันคะชอบมากเลยแต่แค่2พยางค์เท่านั้นกิตตินันต้องเอาอีด้านหลังออกนะออกเสียงแค่ issue โอ้ย issue Okay, so take a look at this, everyone, and let's find out which word is for issue. คำว่า issue ตรงกับอะไรเอ่ยเด็กๆคะปรัชญามาแล้วและคำตอบคือข้อดี problem ถูกต้องค่ะปรัชญาค่ะวันนี้แบบว่าหนูเป็น top student ของ vocab ปรัชญาเก่งมากเยี่ยมสุดยอดและหลายๆคนที่ร่วมกันตอบมานะคะถูกผิดไม่เป็นไรนะในคาบครูกนกวรรณเนี่ยพูดมาเลยพิมพ์มาเลยผิดครูยังให้เข้าเรียนค่ะผิดครูยังให้เข้าเรียนเพราะถ้าหนูไม่เข้าเรียนครูไม่รู้จะสอนใครค่ะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนเข้าเรียนค่ะไปดูที่ตัวนี้ค่ะเด็กๆค่ะ complete มาค่ะ to make whole or perfect ครูพยายามหาตัวที่แบบโอเคตัวนี้ค่ะกิตตินันพิมพ์สระแอมาครูก็ไปดูสระแอบนหน้าจอของครูคือตัว C ก็คือตัว C สุดยอดเยี่ยมมากคือแบบตอบได้เลยอ่ะกิตตินันเยี่ยมมาก so this one everyone to finish doing something that mean you complete so we are going to make our lesson completed together everyone เราจะทำให้ lesson ของเราสมบูรณ์หรือ finish กันวันนี้ด้วยข้อนี้ค่ะเด็กๆคะข้อสุดท้ายครูถามเด็กๆหน่อยค่ะคำนี้หนูคิดว่ากี่พยางค์ครูมีตัวเลือกให้2 3 4ค่ะกิตตินันตอบ3รัชวรรณ3ชวกฤษ3กิตตินัน3อีกรอบศักการ3โอเคและเราจะออกเสียงตัวนี้พร้อมกันค่ะequipment และมาดูค่ะ the set of necessary tool or clothing แต่ว่าในเรื่องตัวนี้ใช้คำว่า tool ค่ะเด็กๆคะบนหน้าจอหนูจะเห็นคำว่า tool ที่แปลว่าเครื่องมือใช่ไหมคะเพราะว่าคำว่า equipment ก็แปลว่าเครื่องมือเหมือนกันแต่คราวนี้ครูรบกวนให้หนูไปดูข้อ F ค่ะดูใน choice ตัวเลือกข้อ F ปรัชญา ดูใน choice ตัวเลือกข้อ F ค่ะตัวไหนเอ่ยที่มีความหมายเท่ากับคำว่า to คิมตอบมาหน่อยค่ะดีๆคะตัวไหนเอ่ยในข้อ F ที่มีความหมายเดียวกับคำว่า to ค่ะที่แปลว่าเครื่องมือเหมือนกันอุปกรณ์ machine that's great everyone so thank you everyone you did a very good job and we are able to complete the lessons together today เด็กๆคะเยี่ยมมากด้วยคำตอบของหนูและด้วยความช่วยเหลือของหลายๆคนวันนี้นะคะเราสามารถทำให้กิจกรรมของเราสมบูรณ์ได้แล้วเรียบร้อย okay so that means we're going to meet again everyone on Thursday เจอกันวันพฤหัสค่ะเด็กๆค่ะขออนุญาตอย่างเร็วอีกครั้งหนึ่งก่อนไปค่ะเลขที่7มาแล้วนะคะยังไม่มา24ปุ๊บ24ยังนะ29 34และ39มาแล้วโอเคค่ะ Thank you everyone for coming and thank you for trying your best I am so proud to have you at my Goodbye